Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. والحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب البشير الشفيع النذير الذي أخبر عن ربه الكريم بأن لله في كل نفس 100,000 فرج قريب، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلوت به الأغلاس، وبحق عمر العطاس، وما حواه كتاب القرطاس، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، أن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة القائلين بالساس، ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك، فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني. واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, para pamirsa, para mitra pangajian Banyu Gir'on. yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong dhimèn ngamri lebbi barokah serta lebbi manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banjunggiri On. Ngèrèng kita bersama ngatorèn ghânjhârân Fatihah. Kita haturkan kehadipan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiya, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, guru-guru bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân guruna guru, dâ'entas aghi' bângaseppo-bângaseppo lakè' maupun binè', la-bhâlâ, tatangghâ-tatangghâ, bhângsa jamaah, ca-kanca, kennalan-kennalan, morèd-morèd, santrè-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng-orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ngatorèn ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng-orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam, lakè' maupun binè'. Khususnya Haji Sufyan bin Haji Khalis, Bujur Bârâ', Kabâ'ân Lao', Pamekasan. Batu Marmar ngaranè. Sampon la tinggal dhunnya arè Rebbhu tangghâl 14 Ramadan 1447 Hijriah. Malem mandhâr sadhâjâna sapora dhusa-dhusana patèra bân pelka' kobhurna salamet dhâri sèksana Allah, dhâddhi ahli sorga sè tèngghi. Ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasihna Allah, ollè partolonganna Allah, ollè perlindunganna Allah, ollè ma'afna bân inayana Allah. Malem mandhâr kèngèng syafa'at Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para sholihin, syafa'at para guru, syafa'at bângaseppo. Bân malem mandhâr kalabân kèngèngnga barokah, barokahèpon sè kasebbhut malem mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ngatorèn ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Almadah sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân sareng belas kasih sayangèpon Allah, mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Kèngènga barokah-barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna du'a-du'a bhâghus ommat Islam sadhâjâna. Ollèya barokahna bulân Ramadan, ollè barokahna powasaan, ollè barokahna kabhâghusân-kabhâghusân neng è dhâlem bulân Ramadan, ollè barokahna para ulama, barokahna para auliya, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para ghuru, barokahna bângaseppo. Almadah èparèngana tamba barokah omor, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah kalowarghâna, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ahna, barokah jam'iyana. Almadah kèng tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, lan-jhâlânèpon pètodhuna Allah, almadah èparèngana kajembhârân-kajembhârân, èparèngana kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiya'an-kabahagiya'an dhunnya akhèrat. Almadah èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kasarebbhâghân-kasarebbhâghân, kasalekkowan-kasalekkowan. Almadah èpakowat majâr otang kalabân ghâmpang. Èparèng ta' bhuto kaangghuy otang. Èparèng dhulina majârân paotang-paotangnga. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ èparèng husnul khatimah. Èparèng lanjhâng omor mataat ka Allah bân dâ' ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor è dhâlem menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèngana sehat, bârâs, salamet, aman dhâri cocobân, dhâri musibah, dhâri bhâlâi, dhâri bencana, dhâri malapetaka. Salamet dhâri fitna-fitna, salamet dhâri kadhâliman orèng sè dhâlim, dhâri dengki orèng sè dengki, tellep orèng sè tellep, palanyala sè lanyala. Aganggu orèng sè aganggu, salamet dhâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dhâri ghâlina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, loppan atè, matèna atè. Èparèng kowat imanna, kowat Islamma, bisa memperjuangkan aghâmana Allah, bisa dhi'-ngodhi'in lalampana Rasulullah, bisa nerrossaghi parjuwanganna para ulama, para auliya, para syuhada, para sholihin, para ghuru, para bângaseppo. Almadah dhâddhi jhâlân, dhâddhi sabâb, dhâddhi parantarana kowatta Islam bân ommat Islam, jhâjâna Islam bân ommat Islam, mennang Islam bân ommat Islam. Almadah ètambâi èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèng tekka hajat kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, èparèng sukses usahana. Èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. Ala hadzihin niyat. Ala kulli niyatin shalihat. Wa ala niyatil qabul. Tamami kulli su'ul. Wa naili kulli ma'mul bihaqqi Sayyidina Taha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para pamirsa, para mitra pangajiân Banyu Gir'on yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah kita èparèngè sempat polè kaangghuy apowasa neng è dhâlem bulân Ramadan, kaangghuy apangajiân neng è dhâlem bulân Ramadan, ngessè'è omor, ngangghuy kakowadhân, ngangghuy kasehadhân, kaangghuy ngormat bulân Ramadan. Mala mandhâr katarèma ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân yang kita lakukan, dhâddhiyâ sabâb, dhâddhi jhâlân kaangghuy salamet bân ontongnga kita sakalèyan, molaè neng è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. È dhâlem bulân Ramadan ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng keistimewaan-keistimewaan, aparèng tèkèlan-tèkèlan ghânjhârânna kabhâghusân. Sampè' bâdâ sè tèkel 70 kalè lipat. Setiap kita melakukan sholat fardu è bulân Ramadan, nèka padâ bân sè sholat fardu 70 kalè di luar bulân Ramadan. Kabbhi kabhâghusân-kabhâghusân kita panèka ètèkel 1000 kalè lipat ganda. Bahkan, ghi' bânnya' tèkelan-tèkelan sè lebbiyân dâri sakadâr 1000. Bagi orèng sè apangajiyân, bagi orèng sè asholat berjamaah, bagi orèng sè aghâbây bhâghus dâ' ka orèng seppo duwâ', bagi orèng binè' sè nyoprè ridhâna lakèna. Anèka èberri' tèkelan-tèkelan kabhâghusân sè ta' èparèngaghi di luar bulân Ramadan. ومن قضى حاجة مسلم في رمضان قضى الله له ألف ألف حاجة. Orèng panèka manabi matekka hajat orèng Islam neng è dâlem bulân Ramadan, maka bhâkal èpatekka 1 juta kabhutowan ghu'-lagghu'na neng è dina akhèrat. Kita neng akhèrat panèka bânnya' sakalè kabhutowan. Kabhutowan-kabhutowan sè bânnya' ka'dinto bhâkal ètekkanè bân ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, asalkan orèng panèka pong-pong bulân Ramadan matekka hajhâddhâ tatangghâna, matekka hajhâddhâ tarètanna, matekka hajhâddhâ orèng-orèng Islam laènna, langkong-langkong matekka hajhâddhâ orèng seppo, matekka hajhâddhâ ghuru, langkong-langkong matekka hajhâddhâ orèng bânnya'. Akadhiyâ alako kaangghuy kamaslahatan, kapentingan-kapentinganna orèng bânnya'. Kaangghuy alako kapentinganna orèng kasorang saos, nèka 1 juta kabhutowan ghu'-lagghu' bhâkal ètekkanè bân Allah. Napa polè sè èpatekka hajhât panèka kabhutowanna orèng bânnya'? Akadhiyâ masjid-masjid, akadhiyâ sakola'an-sakola'an aghâma, madrasah-madrasah diniyah, pondok-pondok pesantren, langkong-langkong sè setiap sa'at panèka èmanfaataghi sareng sadhâjâ santrè-santrèna, baik è bâkto malem maupun siang, pagi sampè' ka sore. Atau aghâbây jhâlân sè bisa èmanfaataghi jhâlân panèka setiap sa'at. Atabâ aghâbây sok-sok kaangghuy jhâlânna aèng, kaangghuy kepentingan umum, atau aghâbây somor, aghâbây boran sè bisa èmanfaataghi orèng bânnya'. Pas saponapa panèka sè èpatekka hajhât nèka? Bânnè namong orèng kasorang, kaduwâ, katello, kaempa'. Bisa sampè' atosan, sampè' kaèbuwân. Mal mandhâr kita panèka bisa kenceng bân ètekka'aghi kaangghuy matekka hajhâddhâ orèng laèn. Langkong-langkong neng è dâlem bulân Ramadan. Bânnya' sakalè kabhutowan-kabhutowan kita neng è dâlem akhèrat ghu'-lagghu'. Kita bhuto dâ' ka rahmatta Allah, panganèserra Allah. Jhughân bhuto kita panèka dâ' ka pangampunanèpon Allah. Mon pasaran bi' Allah Ta'ala nèka èbhendhunè sè bit-abiddhâ. Adâ' remma ghu'-lagghu' neng akhèrat nèka. Ta' rèng mon kèng ghuna moso bân tatangghâ. Saarè du arè, atau samènggu du mènggu, atau sabulân du bulân, marè. Mon pas bân Allah Ta'ala sèra nèka. Sè bisa ngatasè nèka sèra. Makana sanget-sanget èkabhuto pangampunanèpon Allah ghu-lagghu neng akhèrat nèka. Mon è dhunnya kita panèka èkapeggellin orèng, nèka sakejjhâ'-sakejjhâ' bhâkal mamodar kapeggellân panèka. Langkong-langkong pas bâdâ sè manengah-nengngaè, sè bâdâ sè mamediasi kaangghuy bisa akorra satu dengan yang lain. Kalabân bâdâna salat berjamaah saos, asalat berjamaah abhâreng. Asalat Jum'at abhâreng. Asalat tellasan abhâreng. Nèka ampon lebbi sè ngorangè dâ' ka rasa permusuhan. Sè èkatako' nèka manabi èbhândhunin Allah. Dâremma ghu-lagghu mon dhângnga polè bhândhunin bân Allah Ta'ala. Usaha napa? Abâ'na ta' bisa alako pan-ponapan. Manabi neng dhunnya mungkin èkabâji'in tatangghâna. Tatangghâna èntarèn, rèng-parèngèn, abâ' mènta sapora bâkto ghânèka. Bisa. Tapè mon ghu-lagghu, mènta sapora ghu-lagghu ka Allah Ta'ala, ta' bisa mon ta' èken-rèken. Orèng panèka buru bisa manfaat mènta sapora. Mon ghi' ta' matè. Mon la matè adâ'. Parcoma. Apa mèntanè ghu-lagghu neng akhèrat? Èngghi mon enga' neng dhunnya. Ghi' bisa. Tapè neng akhèrat. Nèka di antara kabhutowan-kabhutowan kita neng akhèrat ghu-lagghu. Dari sekian banyak kabhutowan-kabhutowan, bânnya' polè kabhutowan kaangghuy kita mendapatkan syafaat. Dâremma kaangghuy mendapatkan syafaat panèka? Kodhu lèbât neng Allah jhughân. Bi' Allah Ta'ala, pas bâdâ orèng-orèng tertentu sè ètarèma syafa'atta, sè èparèngè kuota kaangghuy bisa nyafa'atè rèng laèn. Bâ'na ta' arapa nyafa'atè kaluwargana, bâ'na ta' arapa nyafa'atè tatangghâ-tatangghâna, bâ'na ta' arapa nyafa'atè santrè-santrèna, bâ'na ta' arapa nyafa'atè ca-kanca kancana. Sekian orèng, sekian orèng. Èbâtessè bân Allah Ta'ala panèka. Dhâddhi, tèka ampon la terro. Sè nyafa'atna mon ta' èparèngaghi bân Allah Ta'ala ta' bisa, bhunten. Berarti kabhutowan dâ' ka syafaat panèka jhughân lagghi' kabhutowan dâ' ka ajunanèpon Allah. Bânnya' orèng panèka terro ollè syafaat, napa polè sampè' bisa nyafa'atè. Tapè sè bisa nyafa'atè ghânto kodhu ollè ijin dâri Allah. Kodhu ètarèma bân Allah Ta'ala syafaat. Maka kita panèka sangat-sangat membutuhkan syafaat ghu'-lagghu', sabâb orèng panèka ghu'-lagghu' ta' bisa nyalamettaghi abâ'na kecuali dâri syafaat nèka pon. Artèna kalabân usahana abâ' ta' bisa, kodhu dâri usahana orèng laèn. Orèng-orèng sè karaddhu ka ajunanèpon Allah. Nèka pentingnya kita panèka andi' orèng-orèng dekat, orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, wali-walina Allah, para ulama, para solihin. Mon orèng panèka ampon la semma' ka wali-walina Allah, kakasè-kakasèna Allah, orèng-orèng soleh. Nèka ca'-oca' orèng mangkèn nèka ordal nèka. Andi' ordal. Napa ordal panèka? Andi' orèng dâlem. Andi' rèng dâlem. Mon andi' rèng dâlem panèka jhâ' rèng-rèng dâlem dhâggi' sè nyalamettaghi. Tèka abâ' panèka bânnya' dhusa. Abâ' panèka bânnya' kasala'an. Tapè mon bâdâ rèng dâlem, pas Rasulullah mènta ka ajunanèpon Allah, jhâ' la rèng dâlem. Rasulullah nèka orèng-orèng sowarghâ, pon. Begitupun keluarga Rasulullah. Begitupun sahabat-sahabat Rasulullah. Begitupun pewaris-pewarisèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahli waris Rasulullah, èngghi panèka para ulama. Nèka nyama orèng-orèng dâlem sè ghu'-lagghu' bisa nyafa'atè nèka. Orèng soleh jhughân tamaso' orèng dâlem. Artèna orèng sè bisa nyafa'atè. Sè bisa nyafa'atè panèka ghu'-lagghu' terbatas, ta' sakabbhiyânna orèng, bhunten. Artèna sè tamaso' orèng dâlem nèka. Nèka orèng bisa bâgi. Nah, ghânèka sè parlo kita panèka dekkatè molaè ghi' neng è dhunnya, sopajâ terros dekkat sampè' dâ' ka akhèrat. Maka nèka sabâb sèngghâ bânnya' orèng panèka entar aziarah-ziarah dâ' ka asta-astana orèng-orèng wali, dâ' ka asta-astana para ulama, asta-astana orèng-orèng soleh. Bânnè kaangghuy kepentingan-kepentingan dhunnya malolo, kepentingan akhèrat sè palèng penting. Kita terro ollè syafa'atta orèng-orèng soleh. Orèng-orèng sè jelas-jelas ampon la bhâghus. Wali Songo, Syaikhona Kholil, bân laèn-laènèpon. Panèka lakar orèng-orèng wali. Kita nyemma' pong-pong ghi' odi'. Pakennal pong-pong ghi' mangkèn. Mon sampè' akhèr ghu'-lagghu', sampè' matè, bilâ sè ngennal-ngennal sè la padâ matèna ta' bisa, pon. Kita bhuto dâ' ka syafa'at. Artèna sè kaabâ' ta' karaddhu ka Allah Ta'ala, tapè ngangghuy kakaraddhuwânna orèng laèn. Sè orèng laèn panèka ghu'-lagghu' bisa nyafa'atè. Ghi panèka para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam, para ulama, para ghuru, nèka sè bhâkal nyafa'atè kita ghu'-lagghu', sè bhâkal nyalamettaghi kita. Pasemma' pong-pong ghi' mangkèn. Mon neng akhèrat ghu'-lagghu', usaha neng kassa' parcoma pon, adâ' usaha. Bengkona amal neng è dhunnya. Neng akhèrat panèka pon molaè ghân kobhur panèka ampon la bengkona bâlessan ampon. La bâlessan-bâlessan. Khususnya neng akhèrat, mon ghi' neng è kobhurân nèka ghi' bâdâ kasempatan nèka. Tapè bânnè kasempatan abâ'na dhibi'. Neng kobhur, selama neng kobhurân orèng panèka laghi' bisa kaangghuy mendapatkan tambahan kebaikan-kebaikan dari orèng-orèng sè odi'. Mè' bâdâ du'ana orèng sè odi', mè' bâdâ sandhekkana orèng sè odi', mè' bâdâ bacaan-bacaan Qur'anna, wiritan-wiridna orèng-orèng sè odi' sè ghânjhârânna èatorraghi dâ' ka sè matè. Tapè mon dhing ampon la kiyamat ghu'-lagghu', orèng la matè kabbhi, ta' bisa nambâi amal polè ponan. Ghân ghânèka jhât nasibbhâ pon. Maka è bâkto ka'dissa', harapan namong karè sèttong. Napa? Syafaat. Syafaatèpon orèng-orèng sè bhâghus. Nèka sè bhâkal menentukan ridhâna Allah bân bhendhuna Allah. Mon la tadâ' sè nyafa'atè kita panèka ghun èbhendhunè bân Allah. Artèna ketika èbhendhunè, nèka ampon la ta' bisa memadamkan bhendhuna Allah Ta'ala nèka ta' bisa polè. Kecuali ollè syafaat nèka. Syafaat orèng-orèng sè paraddhu ka Allah. Makana orèng-orèng dhimèn panèka nyemma'-nyemma' ka orèng-orèng bhâghus. Akhidmah, alayanè kabhutowan-kabhutowanna orèng-orèng soleh. Panèka bânnè kaangghuy kepentingan-kepentingan dhunnya, tapè dhemmi kaangghuy kepentingan akhèrat. Bânnya' sakalè kabhutowan-kabhutowan kita neng akhèrat panèka. Tapè kabhutowan-kabhutowan ka'dinto bhâkal ètekkanè sareng ajunanèpon Allah sampè' 1 juta kabhutowan ètekkanè mon orèng panèka kenceng atatolong matekka hajhâddhâ orèng laèn è bâktona ghi' neng è dâlem bulân Ramadan. Kita jhughân membutuhkan nur, Membutuhkan cahaya, mulai di kuburan, terros sampè' ka mahsyar, terros ka bâktona hisaban, bâktona pencaran buku, è bâktona tèmbhângan amal. Nèka terros bhuto dâ' ka cahaya kitab panèka. Malè ta' petteng kitab panèka lagghu' bâdâ perjalanan menuju mahsyar. Bâdâ perjalanan polè menuju napa nyamana mizan dan seterusnya dan seterusnya. Nèka bagi orèng sè ampon andi' cahaya panèka berarti nèka orèng-orèng sè ontong-ontong. Lagghu' nèka bhidhâ bândhing bân mangkèn. Manabi mangkèn panèka orèng sè ma'siyat ghi' bhuru. Bân sè teppa'an mènta sapora ka Allah, sè teppa'an nangès ka Allah, sè alako bhâghus ghi' bhuru, dâ-padâ bâsana. Dâ-padâ. Padâ bisa mèsem. Padâ bisa aghellâ'ân. Nèka neng è dhunnya. Mon lagghu' neng akhèrat nèka pas bâdâ sè petteng, bâdâ sè tèra', petteng tèra', petteng tèra'. Bhidhâ lagghu' nèka. Manabi ghi' neng è dhunnya nèka ghun dâ-padâ, dâ-padâ. Antara orèng soleh bân orèng sè toleh, orèng sè jahat, dâ-padâ. Orèng sè adil bân orèng sè dhalim, iyâ dâ-padâ. Dhâng-kadhâng mon ghâjâ'ân masih ghâjâ'ân orèng-orèng sè lim-dhalim ghâllu. Nèka neng è dhunnya, ta' èpangghi. Mon è akhèrat lagghu', iyâ paddhâng, wa, sè dimma sè petteng. Dimma sè tèra'. Dimma sè lebbi tèra'. Dimma sè lebbi petteng. Paddhâng kakabbhi nèka. Nèka pentingnya kita panèka nyo'on cahaya dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cahaya kanan kiri, adâ' budi attas bâbâ, lowar dâlem. Mandhâr-mandhâr èparèngana cahaya sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jhughân lagghu' bhuto ong-naongan. Dâpa' ka mahsyar kita panèka bhuto ong-naongan. Dâ' remma carana panèka kaangghuy ngollè ong-naongan, antara laèn èngghi panèka kalabân cara matekka hajhâddhâ orèng Islam neng-enneng è dâlem bulân Ramadan, è bâktona ghi' odi'. Pong-pong ghi' odi', belum tentu kita panèka sampè' bisa kalagghu'. Napa polè sampè' ka bulân Ramadan sè bhâkal dâteng? Belum tentu. Karena ka'dinto maka mangkèn nèka yang perlu kita maksimalkan. Kita panèka bhuto naongan. Di saat orèng panèka èkartang neng-enneng è panassa arè. Arè panèka ampon la semma' sakalè. Dâ' ka cèthak-cèthak orèng panèka ghun karè sacengkang. Dhâddhi panassa panas. Napa polè pasalan sampè' saarè du arè. Sajân tello arè jân panas, cuaca sajân panas, sajân pa' arè, tello arè, pa' arè, lèma arè, ennem arè, terros jân bhân arè, bhân arè panèka sajân atamba arè, sajân atamba panas. Mangkana panèka bânnè namong saarè du arè, neng mahsyar panèka 8000 taon. Neng mahsyar panèka ra-kèra 8000 taon. 8000 taon nèka bârâmpa arè? Jhâ' rèng sataon panèka 360 arè. 350 sekian, 360 arè. Pas enga' napa panassa? Molaè dâri awal sampè' ka jân ngabudi, jân ngabudi, jân panas, jân panas, jân panas. Padâ bân mobil kèsa kan? Mobil panèka sajân abit èodi'in mesin, ini jân panas. Jân panas, jân panas, jân panas. Mon mobil, mon ajhâlân ghi' bâdâ pendinginna, ngangghuy angin-angin kassa', radiator napa? Nèka kaangghuy pendingin. Tapè ghu'-lagghu' nèka tadâ' pendinginna neng è mahsyar nèka ta' sobung. Sè dhâddhi pendingin ghu'-lagghu' panèka naongan sè dhâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghu'-lagghu' kita panèka sanget-sanget bhuto dâ' ka naong-naongan Allah Ta'ala, "Yauma la dhilla illa dhilluh," di mana tidak ada naungan kecuali naungan dhâri ajunanèpon Allah. Tadâ' orèng nyambi pajung, adâ'. Adâ' orèng panèka nyambi terpal, sobung. Sobung. Orèng panèka mala abângkang. Abângkang. Jhâ' sakènga pèndhâ ajakètan, ajâsan. Akalambhiyân sarongan pola mè' ta' cè' panas. Nèka abângkang nèka. Abângkang. Èsabâ' nèng panas. Jhâ' rèng kita panèka kapanassa apoy dhunnya saos ampon la ta' mampu, pas dâ' remma polè dhing la panassa arè nèng èdhi'in. Sementara mangkèn kènto kita posisina panèka nèng è bhumè, arè posisina panèka bâdâ è langngè' kapèng empa', kassa'. Arè panèka bâdâ nèng è langngè' kapèng empa'. Panas ampon la kadhi kènto, pas dâ' remma polè cè' jân semma', jân semma', jân semma'. Mon sajjhân ka langngè' kapèng èttong kita nèka jân panassa panas, ta' kowat, ta' mampu kita panèka odi' nèng è langngè' kapèng èttong manabi bâdâ panassa arè nèng ka'issa'. Sajjhân panasan polè mon sampè' dâpa' dâ' ka langngè' kapèng duwâ'. Langkong-langkong manabi sampè' dâpa' dâ' ka langngè' kapèng tello'. Napa polè pas seppa' karè, la karè sakèlang. Na'udzubillah. Mandhâr-mandhâr ollè ong-naongan è bâkto ka'dinto. Kènto yang perlu kita pikirkan. Kita panèka membutuhkan ong-naongan ghu'-lagghu' nèng è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèng è mahsyar ghu'-lagghu'. Orèng panèka tadâ' ong-naongan kecuali ong-naongan dâri ajunanèpon Allah. Yauma la dhilla illa dhilluh. Tadâ' ong-naongan kecuali ong-naongan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghu'-lagghu' kita panèka jhughân membutuhkan aèng talaga Kautsar. Aèng talaga Kautsar, mon orèng panèka ampon la ngènom aèng talaga Kautsar panèka, tekka maso' naraka kèng ta' pelka', bhunten. Iyâ, panassa panas, cè' nèng naraka, kèng ghun ta' pelka' pèndhânan. Ghu'-lagghu' panèka, ommat-ommat sè laèn panèka, salaèn ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kènto nèng è naraka nèka èngghi pelka', èngghi sakè', èngghi panas. Sabhârâng kalèr sè èrassa'aghi nèng è ka'issa'. Lah, ommat Muhammad panèka saamponna ngènom dâ' ka Talaga Kautsar, dhâggi' panèka pas ta' pelka' nèng è naraka pa-napa. Pèndhânan artèna, pèndhânan. Iyâ, dhân pèndhânan nèng è naraka, pagghun usaha katako'è. Talaga Kautsar panèka khusus ommat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ommat-ommat sè laèn ta' kabâgiyân panèka, bhunten. Ghun karè terro dâ' ka Taman Kautsar panèka. Tapè ommat Muhammad, masya Allah. Asokkor kita panèka dhâddhi ommatèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kita panèka ampon èdhâddhiyâghi bân Allah Ta'ala kaangghuy dhâddhi ommatèpon Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sabbhân-sabbhân arè kita panèka asokkor, dhâddhi ommat Muhammad nèka asokkor terros. Sopajâ kamanfaatan-kamanfaatanèpon orèng dhâddhi ommat Muhammad panèka èkaollè sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sokkor ka ajunanèpon Allah. Bisa ollè talaga Kautsar ghu'-lagghu'. Ollè ngènom maksodda. Ngènom nèng ka'dissa', nèng talaga Kautsar. Napa polè sè èkabhuto nèng akhèrat panèka? Kita membutuhkan ringanna hisab. Sabâb sabâdhâna orèng ghu'-lagghu' panèka èparhitongngaghi kabbhi, kecuali orèng-orèng sè sakonè' namong maso' sowarghâ tanpa hisab. Mon salaèn dhâri sè sakonè' panèka, hisab kabbhi nè. Èbitong, ètotal kabbhi bârâmpa kabhâghusânna, ètotal jhughân bârâmpa kajhubâ'ânna. Ghu'-lagghu' nèka bâdâ audit. èteliti. Napa'an sè èlakonè, napa'an sè èkoca'aghi, napa'an sè èkatèngka, napa'an sè èkasèpat, sèpat zahir, sèpat batin. Napa'an sè èlakonè tanangnga, napa'an sè èlakonè matana, sè èlakonè kopèngnga, èlongnga, lèsanna, sokona, farjina. Sè palèng bânnya' urusanna panèka dhing ampon dâpa' ka lakona atè. Apa'an sè èlakonè atèna? Atè nèka pompo ajhâr-ghâlâjhâr. Ta' èsa-karassa lakona atè panèka. Padahal lakona atè panèka jhâu lebbi rajâ ètèmbhâng bân lakona bhâdhân. La dzarratun min a'malil qulub nèka a'dhamu min amsalil jibal min a'malil jawarih. Min a'malil jawarih. Sateppong ngabbher dhâri lakona atè nèka ghi' lebbi aghung ètèmbhâng bân pan-samanapan ghunong dhâri kalakowanna bhâdhân. Dhâddhi atè sè palèng bânnya' arghâna nèka atè. Sabâb Allah Ta'ala panèka ta' ngoladhin dâ' ka bhâdhânna, tan. Sè ènilai bân Allah Ta'ala panèka atèna. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum." Dalam riwayat sè laèn, "Wa a'malikum." Allah Ta'ala ta' anilai dâ' ka ropana, enjâ'. Ta' anilai dâ' ka penampilan-penampilanna, enten. Mon penampilan panèka jhâ' rèng tèka orèng ahli maksiat nèka tampil enga' kèyaè bisa. Tampil enga' ulama bisa. Mon ghun penampilan. Tapè ghânèka ta' ènilai, bhunten, bân Allah Ta'ala. Bhâdhânna, jisimma, adâ', ta' ènilai, yâ, bhâdhânna. Yâ, Allah Ta'ala sè ènilai rèma atèna. Sesuai apa enjâ' bân gerak-geri'in bhâdhânna jârèya? Dâremma lakona atèna. Nèka sè ènilai bân Allah Ta'ala atèna. Amalla. Nèka ghu'-lagghu' sè bhâkal èparhitongaghi. Bârâmpa kabhâghusânna, bârâmpa kajhubâ'ânna. Nèka kabhutowan kita ghu'-lagghu'na neng è akhèrat. Napa sè èkabhuto? Bânnè bhuto ka hèsab, bhuto ka rènganna hèsab. Mon bisa, panèka terro ta' èhèsab. Mon èhèsab, terro ta' râ'-berrâ', terro mang-dhâmmang hèsabna, auditna ta' berrâ', ta' nyalèkowèn. Nèka kabhutowan kita, dâ' remma kaangghuy mendapatkan kabhutowan-kabhutowan macem panèka. Teliti kabhutowan tatangghâna, teliti kabhutowanna kaluwargana, teliti kabhutowanna orèng laèn. Bhânto ghânèka pasanan. Tolongin orèng-orèng sè bhuto bhântowan nèka. Maka, bi' Allah Ta'ala, kabhutowan-kabhutowan neng akhèrat panèka bhâkal ètekkanè bân Allah Ta'ala panèka. Kita membutuhkan ringanna hisab, èparingan. Napa polana? Nolongin orèng. Mateka orèng, mateka hajhâddhâ orèng. Ghu'-lagghu' dâpa' ka tèmbhângan. Nèka bhuto polè. Bhuto napa karèna? Bhuto berrâ'ân amal. Dâ' remma sè bisa berrâ' amal kabhâghusânna. Dâ' remma sè bisa dhâmmang amal kajhubâ'ânna. Bahkan neng è tèmbhângan nèka orèng sè palèng sossa neng è tèmbhângan. Sabâb ghânèka ampon la panentowan panèka. È bâkto tèmbhângan amal. Pa' ètèmbhâng panèka, iyâ, lako bhâghus sè abhâjâng, iyâ, sè atarawih, iyâ, sè awitir, iyâ, sè asadhâka, iyâ, sè nolongin orèng, iyâ, sè mabhunga orèng, iyâ, sè nyarè èlmo, iyâ, sè apangajiyân, iyâ, sè tahlil, bân laèn. Nèka èhisab kabbhi. Ètèmbhâng kabbhi panèka. Neng è tèmbhângan kabhâghusân. Tapè sabhâligghâ, ètèmbhâng kèya, tèka sè jhubâ' padâ ètèmbhâng kèya. Bânnè bhâkal nèmbhâng ghus-bhâghus malolo. Salajâna panèka kabhâghusân, salajâna kajhubâ'ân. Iyâ, ollèna sabbhâr, iyâ, ollèna ngastètè, iyâ, ollèna ta' lebur ka dhunnya, iyâ, ollèna sèpat qana'ah, iyâ, kabhâghusânna sèpat ridho, iyâ, kabhâghusânna sè sokkor, iyâ, kabhâghusânna sè lem-ngalem Allah, iyâ, kabhâghusânna jujur è dhâlem bânta, è dhâlem penampilan jhughân, iyâ, sè nèkanè amanah, iyâ, ghânjhârânna sè nèngghâl pengkhianatan-pengkhianatan, penyelewengan-penyelewengan. Iyâ, sè ajâgâ dâ' ka ha'-ha'an tatangghâ, ha'-ha'an rèng towa, ha'-ha'an ghuru, ha'-ha'an rèng laèn. Iyâ, sè kenceng adi' berri', iyâ, sè kenceng ngolok salam. Iyâ, ghânjhârân-ghânjhârân lebur ka akhèrat. Iyâ, ghânjhârânna tako' ka hisab. Iyâ, ghânjhârânna orèng sè adab, sopan, tatakrama, tawadhu, andhâp asor. Iyâ, kabhâghusânna orèng sè burung sè alako kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Iyâ, ghânjhârânna sè enga' ka Allah. Iyâ, sè mennang dâ' ka hawa napsona. Iyâ, ghânjhârânna ngèkkang napsona, ngèkkang pangaterro-pangaterrona, syahwat-syahwatta napsona. Iyâ, ghânjhârânna tako' ka Allah. Iyâ, ghânjhârânna orèng ngarep ka Allah. Iyâ, ghânjhârânna orèng lodhâng. Iyâ, ghânjhârânna orèng sè kenceng memaafkan kesalahan orèng laèn. Iyâ, ghânjhârânna orèng sè lebur dâ' ka ommat Islam, sè atolong dâ' ka ommat Islam. Iyâ, ghânjhârânna orèng sè la-ngala. Iyâ, arèya bâdâ amal polè, amal terro kabhâghusânna orèng laèn, terro mamoljâ orèng laèn, terro maontong orèng laèn, terro masalamet orèng laèn. Iyâ, ghânjhârânna. Iyâ, ghânjhârânna orèng rè sè tawakkal. Iyâ, ghânjhârânna orèng sè berani berjuang. Iyâ, ghânjhârânna orèng sè ajâgâ sèpat kaperwiraanna. Iyâ, ghânjhârânna sè cinta ka Allah. Iyâ, ghânjhârânna sè cinta ka Rasulullah. Iyâ, sè cinta dâ' ka wali-walina Allah. Iyâ, sè cinta dâ' ka keluarga Rasulullah. Iyâ, sè cinta ka ahli-ahli waris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, ghânjhârânna, iyâ, ghânjhârânna, dan sabhârâng. Ghânjhârânna husnudzon, ghânjhârânna nèngghâl-nèngghâl acagghi', ghânjhârânna enga' ka patè, ghânjhârânna ngajhi Qur'an. Nèka total kabbhi, ghânjhârânna kaikhlasan total. Marè total ghânèka, kèng ghun jhughân sè jhubâ' nèka padâ total kèya. Iyâ, orèng sè ta' abhâjâng. Iyâ, sè kalakowanna kalakowan pengangguran-pengangguran, tèmbhâng kèya. Iyâ, ollèna sè nèpo-nèpo orèng. Iyâ, ollèna sè khianat, sè nyeleweng, ollèna dhekka, iyâ, ollèna tama'. Iyâ, ollèna sè nèngghu mongkarot, sè nèngghu kajhubâ'ân-kajhubâ'ân, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', la ka noro' malolo rè, bânnya' ollèna nèngghu kamongkaran, nèngghu kama'siyatan, nèngghu kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Iyâ, dhusana sè nye'-ngennye' orèng, iyâ, dhusana sè peggel, iyâ, dhusana sè acagghi', iyâ, dhusana sè dhalim, iyâ, dhusana sè israf, iyâ, dhusana sè aghâjâ', iyâ, dhusana sè aghellâr, sè cèk-lècèk, iyâ, dhusana orèng sè tadâ' todusâ, iyâ, dhusana nèpo, iyâ, dhusana lako nonda-nonda tobat. Sabâb nonda tobat nèka dhusa. Kita ampon la aghâbây dhusa mangkèn ètunda. La ètunda nèka dhusa laèn. Kita alako jhubâ' ghi' bhuru panèka. Lako jhubâ' nèka molaè catet. Pas bâdâ polè tambâ'ân. Sè terros abudhu, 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 èngghi panèka ta' ghellem atobât nèka, ta' ghellem atobât, ta' ghellem atobât, ta' ghellem atobât. Terrosan. Mon ta' kala atobât nèka tambâi kajhubâ'ân-kajhubâ'ân nèka. Nèka tèmbhâng kabbhi ghu'-lagghu' panèka. Harapan kita kalabân sabâb kita panèka nolongin orèng laèn, matekka hajat orèng laèn neng è dâlem bulân Ramadan, kabhutowan ghânèka ètekkanè bân Allah. berrâ'ân tèmbhângan kabhâghusân panèka. Kita jhughân bhuto salamet, lagghu' ketika lèbât neng è sirat, ketika lèbât neng è attas tètè, polana tètè panèka aropa'aghi kentheng dâri pèngghirra naraka ka pèngghir naraka sabhâligghâ. Dhâddhi, dâri pèngghir naraka, napa nyamana, bun tèmor misalnya, sampè' ka bun bârâ'na naraka. Nèka bâdâ kentheng nèka. Lah, ghânèka sè ètètè panèka. Jhâ' sakèng kentheng panèka rajâ pèndhânan, jhâ' sakèng paènga' tètè-tètè neng è dhunnya kan pèndhânan, nèka enten mon tampar kassa' ghi' anyama rajâ. Obu' nèka ghi' korang tajem, tajemman bân obu' polè ghânèka. Peddhâng ketika ètajemmin, laddhing ketika ètajemmin, ta' kèra pas tajem padâ bân tajemma tètè. Dhâddhi tètè nèka tajem. Tajem. Jhâ' sakèngnga obu' panèka èparenca pan-bârâmpan parenca. Kènè', nga' ghânèka pon kènè'. Lebbi kènè' polè tèmbhâng bân ghânèka polè. Dhâddhi tajemma tajem. Nèka sè èlèbât nèka dâ' remma nèka. Nah, kita ta' ngambuwâghi napa polè, kecuali molèn ghi' neng dhunnya nèka, lebbi-lebbi neng bulân Ramadan nèka. Sè parlo kita panèka meningkatkan tobat, mènta sapora ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr-mandhâr salametta neng è tètè ghu'-lagghu' neng sirat panèka. Kita jhughân bhâkal èdu'umin kètab, bânnè kètab majemmu', bânnè kètab Al-Qur'an, kètab atau bukuna amal. Bukuna amal nèka mandhâr ètarèma'a dâri tanang kangan. Mon la ètarèma dâri tangan kacèr, berarti nèka orèng calaka'. Lebbi calaka' polè mon pas ètarèma mongkor. È bâkto ka'dissa' kita panèka bhuto katotop aib. Aib-aib kita panèka bhâkal terbuka ghu'-lagghu' panèka. Aib kita nèka terbuka. Dâ' ka makhluk, sadhâjâna makhluk, dâri awal sampè' ka akhir nèka terbuka kabbhi. Ta' bisa ditutup-tutupi ampon, è bâkto ghânèka. Kecuali orèng-orèng sè bi' ajunanèpon Allah panèka karidhoin, ètotopèn aib-aib. Sè alako nèka, alako nèka. Mangkèn nèka ghi' napa nyetek-nyetek, tek-nyetek, asir-asiran ghi' ta' ètemmo bân orèng laèn. Mon ghu'-lagghu' ètemmo kabbhi bân mattowana, kalmattowana, bân lakèna, bân binèna, bân rèng towana, bân ana'na, bân tatangghâna, kennalan-kennalanna, sampè' ka orèng sè ta' kennal. Orèng u-jhâu tao kabbhi. Kecuali orèng-orèng sè ètotopèn aib sareng ajunanèpon Allah, termasuk di antaranya sè ètotopèn aib. Mon orèng panèka jhâ' ta' mokka'an aib orèng laèn ghi' neng dhunnya. Orèng sè notopèn aib orèng laèn neng dhunnya nèka bhâkal ètotopèn jhughân sareng ajunanèpon Allah. Kita jhughân neng è akhèrat panèka bhuto du'a-du'ana orèng-orèng soleh, bhuto kabukka'an bâng-labângnga sowarghâ, bhuto kadhekkatan dâ' ka orèng-orèng bhâghus. Kita panèka bhuto terro along-polonga bân para ulama, bân para auliya, orèng-orèng soleh, apolonga bân para nabi, apolonga bân kalowarga Kanjeng Nabi. Bânnya' ghu'-lagghu' kabhutowan panèka. Sè palèng èkabhuto kita panèka èngghi panèka napa nyamana ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kita ghu'-lagghu' panèka bhâkal ngalamin kabhutowan-kabhutowan sè amacem-macem kabhutowan panèka. Kabhutowan-kabhutowan ghellâ' panèka napa nyamana bisa ètekka'aghi sareng ajunanèpon Allah kalabân rahmat Allah. Mon orèng panèka ollè rahmat Allah Ta'ala, ollè panganèser Allah Ta'ala, ta' èbhândhunè bân Allah salamet. Mon bân Allah Ta'ala panèka èsapora, sabâb orèng nèka kenceng atobhât, orèng nèka mènta ampunan, istighfar ka Allah Ta'ala. Pong-pong ghi' neng dhunnya kita panèka nyo'on syafaat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pasegghut kita panèka sholawat, malè ollè syafaat Rasulillah. Kita panèka jhughân terro syafaat orèng soleh. Amala jhughân nèka. Ramadan nèka bhâkal nyafa'atè jhughân. Bahkan powasana nèka jhughân nyafa'atè. Syafaat nèka, napa nyamana powasana nèka jhughân nyafa'atè. Powasa. Dhâddhi ghu'-lagghu' nèka èparèksanè sareng ajunanèpon Allah. Dâ' remma. Anu, tang kabulâ-tang kabulâ jârèya è dâlem ngadhebbhi bâ'na rèya pasa'an. Anèka di antaranya. Dâ' remma bulân Ramadan, tang kabulâ jârèya ketika èdâtengngè bâ'na jârèya dâ' remma. Nah, bulân Ramadan nèko ghu'-lagghu' ghântheng saghântheng-ghânthengnga, bhâghus sabhâghus-bhâghus, indah seindah-indahnya. Asojud nèka pahè ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, nyo'ona." Bi' Allah Ta'ala pas èdhâbuin, "Khudz biyadi man arafa haqqah." Ramadan, mara la. Tegghu'-tegghu', tonton-tonton. Orèng-orèng sè tao dâ' ka ha'na bâ'na. Sè ngormat dâ' ka bâ'na, iyâ sè apowasa, iyâ sè atarawih, iyâ sè abhuka, iyâ sè asaor, iyâ sè awitir, iyâ sholat berjamaah, iyâ apaan la, iyâ sè ngajhi. Mara. Tegghu'-tegghu' bi' bâ'na jârèya. Tonton bi' bâ'na. Tonton, tonton. Ghibâ ka dâ'enna'. Sè tonton orèng-orèng sè ngormat ka bulân Ramadan panèka. Iyâ, èyatorraghi dâ' ka ajunanèpon Allah, madhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros satèya, apa kaparlowanna bâ'na bulân Ramadan? Sebagai penghormatna bâ'na dâ' ka orèng-orèng sè ngormat dâ' ka bâ'na rèya. Ya Rabb, tawajjah, tawwijhu bitajil waqar. Nyo'ona ka'dinto, Ghustè, sareng ajunan èberri'in jhâmang kalabân jhâmang kahormatan, Ghustè. Oh iyâlah, bân sèngko' èjhâmangna, èjhâmangè. Masya Allah. Wa yuzadu ala dzalik ma la ya'lamuhu illallah. Bânnya' tambâ'ân penghormatan-penghormatan sè dâri ajunanèpon Allah, sè ta' èkaonèngè kecuali namong sareng ajunanèpon Allah. Napa polè mangkèn, mangkèn kita ta' onèng, bhunten, cè' enga' napa. Maka kita nèka nyo'on dâ' ka ajunanèpon Allah, malar mandhâr èparèng salamet dâri dhusa. Neng è dâlem bulân Ramadan nèka èparèng salamet dâri panyakè', ma'lè bisa maksimal è dâlem abhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah neng è dâlem bulân Ramadan, bân jhughân nyo'on dâ' ka ajunanèpon Allah, malar mandhâr kita panèka èparèngna salamet dâri alako kajhubâ'ân-kajhubâ'ân neng è dâlem bulân Ramadan. Amal-amal kabhâghusân kita malar mandhâr ètarèma bân Allah. Kanjeng Nabi kènto manabi ampon la maso' bulân Ramadan, nèka napa kasè'-sè' ka du'a? Allahumma sallimni li Ramadan, wa sallim li Ramadan, wa sallimhu minni, waj'alhu mutaqabbala. Nèka pertama, sè èso'on sareng ajunan Kanjeng Nabi, "Ya Allah, nyo'ona abdhina kènto salamet kaangghuy abdhina ka'dinto bisa memaksimalkan bulân Ramadan kalabân bhâktè, to'at dâ' ka ajunan Ghustè. Wa sallim li Ramadan. Bân nyo'ona abdhina kènto tasalamettaghi, Ghustè, dâri ngalakonè kasala'an-kasala'an neng è dâlem bulân Ramadan kènto, Ghustè. Wa sallimhu minni, bân nyo'on salamettaghi bulân Ramadan kènto dâri kajhubâ'ânna abdhina. Jhâ' sampè' neng bulân Ramadan kènto bâdâ kasala'an abdhina, Ghustè. Waj'alhu mutaqabbalan, bân nyo'ona amal-amal bhâktè abdhina sè èlakowaghi neng è dâlem bulân Ramadan ètarèma sareng ajunan Ghustè." Nèka du'a sè jhughân bisa èkadu'a dân kaulâ sadhâjâ, "Allahumma sallimni li Ramadan. Wa sallim li Ramadan. Wa sallimhu minni. Waj'alhu mutaqabbala." Kadu'a ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' panèka, ghu'-lagghu' sè sanget bhuto jhughân nèka ketika lèbâdhâ neng è tètè nèka pabâdâ sè petteng. Ta' ngennalè. Ta' ngennalè dâ' ka tètèna kana ta' èkennalè. Jhâ' rèng la ta' ngennalè sampèyan tètè nèka. Iyâ pompo tacabbhur ka dâlem naraka, è bâbâna nèka kan pas èambi'in naraka. Ketika nètè panèka ampon la ta' ètemmo, jhâ' napa nèka polè, wah, tabâlâccar ghânèka. Ta' onèng. Nèka bhutona kita panèka dâ' ka cahaya. Bâktona ghu'-lagghu' nètè neng attas tètè. Kita jhughân ghu'-lagghu' panèka bhuto dâ' ka napa nyamana panganèserra Allah. Bânnya' kabhutowan-kabhutowan panèka. Maka kita panèka kodhu nyambi bekal-bekal molaè dâri dhunnya panèka. Ghi panèka napa nyamana? Atè sè bersè, iman sè kowat, tauhid, keyakinan dâ' ka Allah Ta'ala, kecintaan dâ' ka Kanjeng Nabi, kecintaan dâ' ka keluarga Kanjeng Nabi, kecintaan dâ' ka para ulama. Bân kita panèka pajhân bhâghus kalakowan. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi, pajhân bhâghus kalakowan. Ajâgâ akidah kita sè mangkèn panèka teppa'an bânnya' sè ngrosaghâ dâ' ka akidah-akidah umat Islam. Bersè'èn atè dâri riya, hasud, sombong, dendam, lebur ka dhunnya bân samacemma. Essè'èn kalabân kaikhlasan, tawakkal, ridhâna Allah Ta'ala. Ridha dâ' ka pasthèna Allah, jhughân mencintai dâ' ka ajunanèpon Allah. Pabânnya' amal soleh, èngghi solat, sedekah, nabânto orèng laèn, ngajhârin èlmo, ajhâr èlmo, maca Qur'an, silaturrahim, bân samacemma panèka. Langkong-langkong sè bisa'a dhâddhi jariyah, amal-amal sè terros ajhâlân, sedekah jariyah, èlmo sè manfaat, sè manfaataghi orèng laèn. Andi' ana' soleh sè sampè' bisa adu'aaghi dâ' ka orèng seppona. Kita panèka kaangghuy ngollè syafaat dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mabânnya' shalawat. Mon bisa, kita panèka sampè' ka dalail sakalèyan. Kita ollè syafaat manabi kita panèka cinta ka Rasulullah. Akadhiyâ cintana orèng-orèng dhimèn, kita meniru dâ' ka cintana Imam Muhammad bin Sa'id Al-Busiri, pengarang Burda ka'dissa'. Nah, dhâddhi maos Burda ka'dinto jhâlân kaangghuy mendapatkan syafaat. Sabâb Burda panèka aropa'aghi ungkapan-ungkapan kecintaan bân kakerrongan dâ' ka ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Ungkapan-ungkapan menyanjung-nyanjung Kanjeng Nabi Burda panèka. Amal-amal kita sè bisa anaongè ghu'-lagghu'. Akadhiyâ mon ghi' kana', molaè ghi' kana' orèng pon lagghu' bhâi bhâghus. Molaè ghi' syabun nasya'a fi ibadatillah. Ghi panèka pemuda sè molaè ghi' kana' la-kala ibadah ka Allah. Ghi' kana' ibadah ka Allah. Sè asadhâka diam-diam, tadâ' orèng tao, ta' dipublikasi. Ternyata panèka temmo bânnya' ollèna asadhâka, tadâ' tatangghâna sè tao, tadâ' tarètanna sè tao. Diam-diam orèng panèka asadhâka, nèka sè bhâkal ngollè ong-naongan. Pasanan jhughân sè atèna panèka terkait dâ' ka masjid, terpaut dâ' ka masjid, kapèkkèran terros ka masjid. Neng è pasar, engko' polana sè ta' ka masjid, engko' sè terros adzan, engko' rè osa abhâjâng, osa ngimami, osa makmum neng è masjid. Bân jhughân orèng sè tako' ka Allah Ta'ala è dâlem kabâdâ'ân kasempatan kaangghuy azina, sempat azina, kèng tako' ka Allah, burung-burung. Panèka amal kabhâghusân sè bisa berrâ' ghu'-lagghu' kalabân akhlak sè saè, kalabân kasabbhârân, kalabân enga' ka Allah, nyoccèyaghi Allah, ngalem Allah, nyèttongaghi Allah. Paistiqomah kita panèka è dâlem kabhâghusân dan amal soleh, istiqomah è dâlem atobhât. Atobhât ta' cokop sakalèyan. Setiap saat kita panèka atobhât. Setiap saat kita panèka mènta sapora ka ajunanèpon Allah. Berbuat baik dâ' ka orèng laèn, langkong-langkong dâ' ka orèng seppo, langkong-langkong polè dâ' ka ghuru. Sè bisa ngaso orèng-orèng laèn. Sè bisa abhânto orèng-orèng laèn. Pakowat iman, pakowat atè, atèna pabersè, amalla pabhâghus, nèka sè bhâkal èkabhuto ghu'-lagghu'. Sè dhâddhi jhâlân kaangghuy matekka hajhât neng è akhèrat. Kita bhuto dâ' ka tobhât sè ètarèma. Kita napa nyamana bhuto kaangghuy leppas dâri tangghungan-tangghungan Artèna ampon la lastarè mennuwè tangghungan-tangghungan. Kita bhuto dâ' ka amal-amal rahasia. Kita bhuto dâ' ka napa nyamana rassa tako' ka ajunanèpon Allah. Kita bhuto dâ' ka katennangan, karinganan, ghu'-lagghu'na neng akhèrat. Bekal dzikir nèka sanget-sanget dibutuhkan. Mompong ghi' neng è dâlem bulân Ramadan, kabhâghusân sè sakonè' anilai bânnya'. Mandhâr-mandhâr saos kita ollè partolonganna Allah, ollè perlindunganna Allah, ollè ma'una bân inayana Allah. Amin ya rabbal alamin. Ollè taufik bân hidayana Allah, bisa maksimal è dâlem bhâktè bân ibadah dâ' ka ajunanèpon Allah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. أنت لها يا إلهنا ولكل كرب عظيم. ففرج ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا قريب. اللهم أنت لها ولكل حاجة فاقضها بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا يا ميسر كل عسير. يسر علينا كل عسير فتيسير عسير سهل يسير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengajian kaangghuy sore nèka sering terganggu, èngghi, karena jaringan sè korang saè, dhâng-kadhâng teppa'an ojhân, dhâng-kadhâng teppa'an, napa nyamana, teppa'an lampu korang saè, cet-macettan. Pasanan nèka, tapè insyaallah nèka lèbât neng è YouTube-èpon, YouTube-èpon Al Ustadz Qomarul Lail. Lèbât neng è YouTube Kobhung Bhenyer. Nèka samangkèn nèka ampon lepa' dâ' ka lalainya anak nèka, lalainya anak wanita sè sedang iddah nèka ampon la è-YouTube-aghi ropaèpon. Di sè laèn-sè laèn malah mandhâr bisa YouTube-aghi jhughân. Karena banyak gangguan-gangguan nèka polana. Tapè insyaallah jhughân manabi bâdâ sè jawaban-jawaban sè korang jelas dhâggi' bisa diputar ulang nèka. Bân sè arekam nèka. Jelas ka'dinto, malah mandhâr saos kita jhughân dhâggi' bisa kembali mengikuti kegiatan tanya jawab waktu sore menjelang buka puasa. Bân malah mandhâr èparèngana ta' kesulitan dhâggi'ân, bân mandhâr èparèngana saè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, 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 ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, ya rabbal alamin. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, ya rabbal alamin.